Kua whakawhiwhia a Roka Paora e 85 tau te pakeke, nō Te Whānau-a-Apanui, ki tētahi tohu kairangi whakamānawa e Te Whare Wānanga o Waikato, mō tāna whakatairanga i te reo Māori me ōna tikanga. Nō te ngahuru tau 60 ka tīmata āna mahi whakaako i te kura o Te Kaha. Mai reira ka whānau mai te rōpū tuatahi i tuhituhi, i kohikohi rauemi hoki Kia taea ai e ngā hapū me ngā iwi ō rātou ake mita te pupuri mā roto mai i te ako i ō rātou ake whakapapa, kōrero tawhito hoki. Tuia ki tēnā, nā Pāora ngā raupapa pukapuka Kia Ora i tuhi, ko ia anō hoki tētahi o ngā kaiaromatawai i te whakaputanga tuawhitu o te papakupu Wiremu. Ko tētahi o āna mahi nui he rangahau i ngā kōrero mō C Company, ā, ko tāna mahi ināianei he whakamāori i ngā pukapuka a Disney, Pēnei i a Lilo me Stitch, Winnie the Pooh, Aladdin me Barney. Pukapuka pai ērā ki aku tamariki.